Lai thangnai 2022 bisio STGT amjok munggo achoknai rokni bofro rejaknai result hwnei thangrong salo siksa bo bono TRBT ni controller Protos Ranjan Debai malai koklam salaina thangka rongsrungnai rok piaba Protos Ranjan Debai malai mani yagulo borokni wansukma haike firok mungmaya ni bagai koktoma thumnai rokno kok sana thangai shaka 2022 bisini September talo amjok mung romani yagulo bo mungsa sakthar mungkorei borokni asuk bisi romoi rongsrungmani yagulo bo jengbai amhaike thangka hwnei Shaka STGT amjok munggo achoknai rongsrungnai rok last year ni 2022 je ni STGT exam mani tabu chorati chung kuno result rok khana maya ko ngai to chung to asuk masum hangka chung tabu ngai tino rok main reason ki chung result joto sambo chono to suk dakri nobor result dinam chung amur chung naimata ngai tabu chorati chono result ngai hongke chung saimano chini sorkar kuno kisu nai tong khana chini bagino khangkhena ni chung asa khayo borok no chini bagi kaham nongnai hne abu hoiteno chung tabu ha result ro dakri no mannani dinge borok chono dakri man rinang thum amota chung sorkar ni hoite chung sanmani Oy mas sole tong na exam exam dimani itu the last September mas 11 tarik ko chini exam mo ke omo minus 9 month 5 month rok khata agera mo do mala khwaisa sappan agirogo agini ex minister be malija ke chon tier bitero ko agi phaisa abun ke taw chini kaisano request chini sarkar ni thani chini CM no dakino chini ote problem solve khaye jono daki requirement khaina babe niu khainang thong amunu sung request khaibo chini CM sarno khorobosuk backlog tong tab backlog da backlog to onek gobang ma tongo ni khnao ka exactly amuna seman siya busu tong to chini backlog post tongo inke amono je chini je reservation follow khaina ote rohim phaimani bo chini ST roni seat backlog post lo gomang ma tong mani bage jong seat ro ki seat to ta ko mithu plus khaimang kai sarkar jodro ma thangai seat kisa increase khai jono talang thung to bo result dakti jono rinang thung